Ki te ao mātauranga ināianei, i kōrero ētahi o ngā tauira manu pīrere nō ngā kura ā-iwi ki te hui ā-tau a ngā kura ā-iwi i tēnei wiki nei, ā, ko tā rātou he whakamōhio atu ki te marea he aha ngā hua kua puta ake ki a rātou i te haere ki ngā kura ā-iwi. Ko te tokotoru nei, ko te kaiako kapa haka, kaiako toi houkura hoki a Erena Kōpū, tumuaki tuarua o Ngā Tapuwae a Harley Mariu, Me te māngai tōrangapū o Hauraki Waikato me Hana Rāwhiti Maipi Clarke. Ko koinei tētehi hui tino motuhake ki au, nā runga anō i te mea he tauira tawhito au o ngā kura ā-iwi, a Te Wharekura o Rākaumanga. I konei e te 800 neke atu ngā kaiako. Ko aku kaiako, Ko aku kaiwhakaaweawe. Nā rātou anō i whakatō i tērā i hika i te ahi ki roto i au. Ko to mātou tumuaki a Arihia tētahi, he wahine koi. Kaua e wehi, kaua e wehi, he kaiako kei konei e hiahia ana te poipoi i a koutou, ā, he hua ka puta i a koutou. Ka puta au i Toihaukura. I roto i aku mahi toi. He whai pea i tāu e tino ngākaunui ana, ā, kaua i te, karekau i te whai i te huarahi, ā, e hiahia ana ētahi atu māu. Whai i tō puku me tō tino hiahia. He nui ngā ara hei whai mā ō tātou rangatahi i ēnei rā, ā, whaia te mea e hiahia ana koe. He kuia pea tāua. He, he manu pīrere tāua, I mean, we sat bursary, we didn't even do NCEA. Mai rā anō, mai rā anō wā mātou kaumātua e mea ana me hoki ēnei uri ki wā rātou kāinga. Ko mātou, mātou me te kura ākonga, engari mō mā, ko mātou i te nuinga o te wā, te kura ā-iwi anake o rō tāone. Te nuinga o ā mātou tamariki nō roto mai o Te Tai Tokerau, wā mātou kaiako nō roto mai o Te Tai Rāwhiti, engari he kura ā-iwi mātou nō Waikato. Ka pēhea tā mātou āta poipoi i te tangata whenuatanga ki roto i ēnei tamariki? Ko tā mātou, he whakahokihoki ki te kāinga. Koina mātou i hono mai ai ki ngā kura ā-iwi. Ā, ko Whaerangimārie Mahuta titiho aku tino pou, ā, i akiaki i a au ki te waihanga pukapuka. Nui aku wero, nui aku wero ki te kāwanatanga. Titihi o ngā wero tuatahi ko te aukati i te NCEA, ki te hoki atu ki te School C. Me aku āwangawanga ki tērā i tō rātou perene katoa i roto i te tāhuhu o te mātauranga, the standardising of our education system, through the content, the delivery, the environment and the assessment. Um, kei reira a mātou tino nawe te whai pena, penapena moni ki a mātou kura kaupapa. Tahi paeheneti noiho ka whai mātou, uh, nō reira me nui ake i tērā.